Ya. Shalom mari kita sudah. Shalom. Tapasonang mah asa tamulai ibadah ta. Huriana hinahlongan ni Tuhan Yesus Kristus, nuaeng marlas ni roha do hita, makhalason parningotan ari, hananaik ni Tuhan Yesus tu banua gijang. Ditogu-togu ari parningotan ondo hita tu pakirimon, pabua dang portibiondo ujung ni padalanan ni akan naporsea di Tuhani. Alai surgo hasonangan nido. Ale Yesus Kristus, di homa tama puji-pujian, hasangapon rodi saleleng nilelengna. Sakasma tahaporseai Yesus nama naik tu surgo, laho mangarade inganan di akan naporsea di ibana. Jala di arahon hita asagabe sitindangi ni Kristus tu sandok portibion. Alani i di bagasan unduk dot serep ni roha tapahibul marohata marparsaoran tu tuhata Yesus ulu balang nagogoi marende mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Songonondo di dok Tuhani, bahenokku do sogot namonangi, rap dohot au hundul di habang saki, songon ahu namonangi, jalana hundul, rap dohot damang di habang sanai. Haleluya.
Ale Tuhan debata, pargogo na suatu dosan. Saya pargogoi mahami, makapor saya anakmu na sasadai. Si pangolu hami, nama naik tu surgo, asa huparohawan hami, roha banua gijang, marhite-hite anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tangion hamuma patik ni debata di pesta parningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus sadarion natar surat di Yohanes tolu ayat 10 tolu dang adong nama naik tu banua gijang iaso naung tuat i sian banua gijang ima anak ni jolmai na di banua gijangi hian ido sahatna atong rap magido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, manglaon na ombar tu patikmi. Amen.
tapa unduk ma satopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala ama para siroha. Dang lo moroham mida hamatean ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadikon dalanna. Asa mangolu ibana. Ido dipangido roham. Alani i umbayan dipangido hami. Saya sundati ma toru-torum. Asa unang mangonai be tuhami. Saya sesa sude dosa nami. Asa mangolu hami di bagasan asini roham. Saya pargogoi mahami. Asa margogo hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegi ma baga-baga ni debata taringot tu hasisaan ni dosa. ICB mangaluhon akan na pinilit ni debata do mamitori. ICD na madabu uhum hamagoan. Kristus Jesus do naung mate, alay dadaholani, naung mulak mangolu do, jala di siamun ni debata do ibana, mangon dihon hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tangion hamuma hatan dibata turpuk epistel di hari sadarion tarsurat di pasalmen 10 tolu memukasian ayat sada tu saat ayat 5 marsikat soring mahita menjaha Jahoba do raja nunga marpahean hamuliaon ibana marpahean tongon Jahoba nunga dihosos hon hagogoon. Jadi hotma portibion dang tagamon humutal. Hoddo habang sam sian narobi, sian saleleng nileleng nadoho. Nunga martimbur akabatang aek ale Jahoba. Nunga martipul hasak ni akabatang aek. Nunga diumbakon akabatang aek
panunjana nasida. Gumogo sian aka parhasak ni ait nagodang do aka galubang ni laut. Alay tumagang sahali do Jahoba di banua gijang. Sitong situtudo aka panindangionmu, habadiaon do natama di bagasmu. Ale Jahoba rodi saleleng-lelengna. Ido sahatna, martua do akan natumangion hata ni debata, jala na upeopsa. Amin. Tahadidakon ma haporseautai, songonna hinadidakon ni dongata sahaporseaon di sandok portubion, rap ma hitamanlok, au porsea di debata Jahoba, ido ama na parugo na suatu dosan, na tumopa langit do tano, au porsea tu Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tidibuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Anton di Parabia, andorang suababuhan, ido tu hatta na tumaon na berdin, di pahanguman ni silatus, na mate tarpajal do biana di hau pinasilang, na tua tu banua torun di tanon, na mulak mangolu di ari patuluhon, na menaik tu surgo, lahun dul siamun di bata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, di simai bana mulak sogot naon, mangumi halak na mangolu dot na mate, au porsea ton di barbadia, jaladong sadahudia na badia, uria hatopan halak Kristen akan abadia. Do dasasan di dosa. Do dihatai naman do. Mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate. Do dihangaluan na sudah. Amin. Tabege ma kor hosana dilanjuton dohot kor kantoria.
Kita lanjut ton ma. Marende ma hita sian buku yang nomor 10 sia dot sian mulai ayat 1 dot udutna laos tapasahat ma peleata.
Damai di debatana sumurung sian saluhu naroha. Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Barita nauli jamita di parsaurata di parningotan di hananai ni Tuhan Yesus Kristus sadarion imada dienet san surat ni Apostol Paulus tuhuria Efesus bidusada mamukas yang ayat 15 sahak rudi ayat 20. Efesus bidusada mamukas yang ayat 15 sahak rudi ayat 20 huzahama dihita tapai hutihu mak asa ahu pe dung hubigi naung porsea hamu di Tuhan Yesus Jala holong rohamuna disaluhut akan abadia dang maca dia umadok mauliate sialahamu marningot hamu di namartangia ngahu anggiat dilehod debatani Tuhan Yesus Kristus amani hasangaponi Tuhamu tod dihapistaran dohot panggukapon manada ibana dipatiur mata ni rohamuna asa dibotohamu rumang ni arta sihirimon siap pajuon nai rodi surung ni hasangapon siteanon ni aka nabadiai asa ditadahamu nang hagugu ni haguguna na sumurungi natuhita akana porsea siap pakorhon ni haguguon na marmuliai ai di Kristus dui diulahod debata di na pinahehenai ibana sian namate jala pinahudul nai tu siamunna di bagasan ban magidjangi tugidjang ni nasa harazaon dohot huaso nang haguguon dohot hamuliaon nang tugidjang ni nasa goar natar hatahon dadaholan di hasianganon dohot do dinaro sugut saluhu na do dipatuduk tutoro ni pakna jala dipabakit do ibana na mangatasi sasudi gabe ulu ni huriai ido pamatangna na mangguhi ibana asa guhanna sasudi di bagasan saluhukna ima saha ni turpukta oras madihita salukna tentu di bagasan las niroha dohot semangat na luar biasa dohita di parsaurata di parminggota sadarion dubobi nga gudang nakik tabigikur akaide alaidak kuboto molo husukuk kamuan nudung mulak siang garizaon aduh naking didokong kuri apa tadi dibilang nyanyian kursi A, kursi B, kursi C pasti gudang medok dak kuboto amangin na iya alay taburi bigay ho naking tebu hiya namangin na manakaning gak bisa ku dengar amang tadi pasti ada yang bilang begitu alay na pasti taburu sudah kormunay luar biasa amin alay na semangat namay naking gabi martopak kita teh saya bisa pahamilah karena mungkin berbagai denominasi hadir kita sekarang di sini. Karena di ibadah konvensional itu biasanya ngata hilang, tak boleh itu biar ibadah itu khusus. Alai jaguru sudi naking ede sangat luar biasa. Ada tadi satu kur yang bisa kutangkap narasinya. Kurni sido naking dan saya waktu mahasiswa suka sekali kur ini.
Raja di atas segala. Raja-raja dunia tunduklah kepada. Kornisi nakinge. Kanturia, ido. Di sana nakik kor jubilate ate. Itu kor tahun jubil. Apa sedang dari minggu ya dehok kamu ya minggu jubilate dari minggu ya. Iya. Ando diulang tahun dah. Kor jubileum dui. Iya. Kalau boleh tahun ini harus lebih besar dari jubileum lah, karena saya ingat saya cari sejarah kereta Sudirman jubileumnya enggak diperstakan secara benar dan besar-besaran. Lui nangko tiki di ulang tahun atong kor jubilate. Itu kor tahun jubil. Mengingat peristiwa yang sungguh luar biasa. 40 hari Yesus berkarya di dunia ini. Roy bana sampai 3 hari madapoton sisian nai. Roy bana madapoton akan atorop. Dia melakukan banyak karya-karya dan dia menunjukkan dirinya ke banyak orang, terutama kepada para pengikut-pengikutnya yang disebut murid-murid Yesus. Kebimbangan ada lagi dan keraguan-raguan itu. Alanido molo manaik tuhatta tu benua gijang akka manginang sasitong ada kalongangan nih. Dihitak kana porsede akka mangin masa songoni. Saya coba merenungkan khotbah setiap peristiwa kebangkitan akka manginang, saya selalu mencoba membaca kisah Henok dan Elia. Ay mulu di Bibel tai si Henok diangkat Allah ke surga. Tidak melalui proses kematian. Haidang mati dok si Henok. Na marale-hale na matsay solhot na matsay setia na buzok roha na tubo roha maradupot tuhatai. Si Elia manaik di dok tuban wagijang dengan kereta api kudanya. Alai debatado na panaikon na sida tanpa melalui proses seperti Kristus yang mengalami kematian. Debatado na panakokon na sida di bagasan hahomyon na, sekalipun Alkitab tidak menceritakan secara eksplisit apa rencana Tuhan sebenarnya di balik diangkatnya Henok dan Elia ke sorga. Alai molo Kristus akka manginang asing dosyani. Ai Kristus anak ni debatanong di baga-bagahud di sian narubi tu tonga-tonga ni portibion. Roy ba nagabed solma. Marsaor doho solma. Dibulus hamatean, dibulus naparir, ikut ditanom ibana tuban watoru. Hehe ibana diari patuluhon manaik ibana tuban wagijang jalatema sadarion ponggol paduahon hata hapor siautai hudul ibana di siamun ni debata asak kamanginang molo dipaingot tuhi tataringot Tuhan naik ni Tuhan Yesus songo parningotan di ari sadarion na barzulu dipaingok mahita. Kristus adalah Allah yang benar-benar datang dari surga dan dia adalah Tuhan yang benar-benar Tuhan. Karena dia bukan berasal dari bumi. Tetapi dia adalah benar Allah yang berada di surga. Dan dia kembali kepada surga itu. Ido bain hananai ngaido pada sipon. Hamateanna, haheheonna. Disitulah mulai yang mengenang kelihatan bahwa Allah itu sungguh-sungguh berada dalam pribadi Yesus Kristus. Alani duduk salpon non parningotan di hasasaur di tod di porbedia molo di huria Katolik Lutheran masuk mahitan nomusetu nagenoranna minggu-minggu Trinitatis. Hasisik kok ni sudi taringot tu karya keselamatan yang dilakukan Kristus dengan kembalinya Yesus ke sorga. Na padua hom markite arihana naiki kamangenang ido baik kusinggung naking
narasi ni kuri. Di patuduhom ma jadi unang lauro hatta karena kadang kita harus seperti katekisasi kalau bah ini unak taripon nombor itu hudul disiamu di debata itu hanya bahasa metafor ya, bukan berarti ada di sebelah kanan dan kiri Allah gawe dihabirangi Yesus ma debata ama danginan yang dohononna, bukan itu yang baru dibutuhkan, tapi itu hanya bahasa metafor menunjukkan bahwa Kristus itu diberi kuasa. Sebutan tangan kanan itu adalah menunjukkan Allah yang memberi kuasa kepada Kristus itu. Di dalam Kristus ada kuasa, di dalam Kristus ada kemuliaan, dan dia menjadi raja di atas segala raja. Alanido molo manaik aka manginang Jesus tu ben wagijang naik dohonon na dihita Kristus do raja ni portibion. Kristus mengatasi nasahwaso na dong di portibion. Kristus mengatasi nasahwaso manang sungod dia betibun ni huwaso ni zolma di tonga-tonga di portibion. Tapi Kristus adalah yang maha kuasa. Dia memiliki kekuasaan karena Allah memberikan kuasa kepada Yesus Kristus. Bulu ibu kwede di dokgo hamuna akka raja ului ma rajaon. Kristus menjadi raja di atas segala raja. Alanido dangadong bui mengatasi wasuni Tuhan Yesus. Hasangapon na sungguh dia pi. Kadang kita bisa saja manginang sadar atau tidak sadar mencuri kemuliaan Tuhan. Jalaon dosa don. Baik itu para imam, baik penatua, baik jemaat, siapapun orang percaya tidak bisa mencuri kemuliaan Allah. Debatado naik komar sangap. Dialah raja. Molo zolma hola sededo masih haholongan, masih hormatan dang bui lubi siane dang bui bainok kwa uga bihi rekor raja manangi para raja-raja menghormati, saling menghormati iya, tapi memposisikan diri mencuri kemuliaan Tuhan. Kita yang menjadi dimuliakan orang, kita yang menjadi seperti raja yang harus dilulukan orang itu, sama halnya dengan kita mencuri kemuliaan Tuhan. Karena apa? Hanya Tuhanlah raja yang pantas dan harus dimuliakan setiap orang, karena dia adalah raja yang mengatasi segala kuasa yang ada di surga dan ada di bumi. Jadi Yesus manaik tu ban wagijang akka manginang paturuhon ibana maraja doh mangarajai, bahkan diturpuk sadarion adorak masuk kita tabahas turpukon sampai di dokgo nang ulu ni huriai Kristus itu. Nang ulu ni huriai Kristus itu dang jolma, bukan imam, bukan, tapi Kristus adalah raja. Sayang dalam liturgi gereja Lutheran dan Calvinis itu dihilangkan. Molo guar minggu di Katolik adong do Kristus raja. Ladi hita dang diikutkan nih kembali. Jadi betul-betul yang merajai, yang menguasai, menjadi tokoh sentral kehidupan setiap orang percaya itu adalah Kristus dalam kehidupan setiap orang yang mengikut dan percaya kepadanya. Jadi ibana dosi uluan, ibana raja. Napatuluhun lapatan di kebangkitan nakamanginang. Yesus mau menyatakan mulu diaget data manang ditulugit tadi dok. Yesus itu kembali ke sorga untuk menyediakan tempat bagi orang-orang yang percaya kepadanya. Alai lebih simpel molo tadok.
dang di portibion sasaran manang tujuan manang akhir ngulu ni akan aporsea. Tetapi hidup di dunia adalah berakhir. Sama seperti Kristus yang mengakhiri tugasnya di dunia ini dan melimpahkannya kepada regenerasi orang-orang yang dipanggil untuk melaksanakan tugas agung Kristus itu. Tetapi semua perjalanan hidup manusia di dunia ini semua menginang berakhir, tetapi akan berwujud di tempat di surga sebagaimana Kristus kembali kepada surga itu. Jadi meruzung go portibio nak kainang. Meruzung do sudi berakhir hidup di dunia ini. Hauliom inang berakhir deh. Hagat tengommu amang berakhir deh. Semua berakhir. Kekayaanmu pun berakhir. Semua tinggal. Saya semalam melayat di jemaat kita di Tanjung Barat. Ya. Dengan kehidupan yang sangat sedih kita meratapi setiap kita melayat dunia ini tinggal. Ubareng majabunya amangin atuari na melayati hami amang hampir satu ngani gerizaun. Inna rohaku ngirine. Saya yakin amang parpol tangan ada yang kenal. Amang Batara pasti kenal amang Ambarita, mantan dari kalau nggak salah dari perpajakan atau apa itu. Saya au pineng rui luku, saya wanok no di Jebon. Ya. Ternyata itu hidup. Really kuenda berakhir semua. Asa molo manaik Tuhan Yesus Tuhan wagi jangan kamanginang. Hidup di dunia ini berakhir. Tetapi bagaimana kita untuk meraih hidup yang kekal di sorga? Tusi mahita ditatap dan ujupang parningotan hana naik ni Tuhan Yesus Tuhan wagi jang. Alanido marhiti jamita sadario nak kamanginang. Di pasungguluhot tuhita wasa hinarikko ni hatutugu di haporsiaon saliling mangulu di tanoon. Paulus begitu bersukacita melihat jemaat di Efesus sampai dia berdoa agar kiranya roh Tuhan menyertai meneguhkan hati mereka. Betapa pentingnya selama kita hidup di dunia ini amanginang membangun keutuhan dan kekokohan iman itu. Apa yang terjadi pada saat itu jemaat Efesus? Nak pesongoni gudang nih persoalan hidup. Secara politis mereka harus menghadapi banyak gejolak dari kekaisaran. Secara keagamaan mereka mendapatkan intervensi yang sangat luar biasa. Karena mereka harus dipaksa menyembah dewa Artemis, Dewi Artemis. Bahkan penyembahan kepada kaisar. Tetapi mereka sama sekali tidak mau melakukan itu. Makanya Paulus sungguh-sungguh bersukacita. Marlas ni roha situtu ala parsihohoton ni haporsiaon. Keutuhan secara rohani. Di tonga-tonga ni huria nadong di Efesusi. Kalaulah kita menginang diperhadapkan dengan situasi yang sangat sulit. Hidup baik kodok dia kajamitaku minggu-minggu nasalpo. So kondisi ini bangsot tau din waing. Ya. Perut banyak yang keroncongan. Pekerjaan banyak yang tertatih-tatih. Pengurangan tenaga kerja. PHK. Nilai mata uang yang sangat sungguh bisa mengganggu kekhawatiran bagi banyak orang. Alai saya bodoh pe masa dang berpikir tulus
menenangkan hati, menenangkan pikiran. Di tengah kegalauan yang seperti itu juga kita mengenang sebagai orang percaya dituntut kesetiaan dan membangun iman dan roh yang bertumbuh di dalam Tuhan, sebagaimana doa Paulus kepada orang-orang Efesus itu. Kumergugu terus martangiang, tetap setia di dalam Tuhan. Saya mengingat seorang misionaris, bagaimana sukacita Paulus ini melihat jemaat yang setia, terbangun kokoh kuat dalam persatuan iman kepada Tuhan. Saya mengingat seorang misionaris Samanginang yang bernama John Patton. Dia adalah misionaris di satu kepulauan, kalau sekarang mungkin itu disebut New Hebrides, atau satu kepulauan di Skotlandia. Kalau sekarang namanya Republik Vanuatu. Dia misionaris di situ, dan di sana katanya lah aku bilang, ketika dia sebagai seorang misionar di sana, masyarakat di sana disebut sebagai kanibal. Harus tahu kanibal loh. Sialang zolma teh. Itu kanibal kan? Itu. Ala yakin daw satu na ngarong kotok sialang zolmaon, holano dang daging ngayan lang. Itu kan? Ay biasa naman wengon masyarlangat zolma kan? Alay dang daging ngadialang kan? Tapi ini memang ceritanya seperti itu. Banyak di sana dia disebut masih kanibal. Ya mungkin ay batak pinajulu sangat hidup kanibal. Ya ninna beritai. Tapi ada bukti cerita bisa membuat versi itu bisa ada benarnya. Aipat di Taleman Munson kan mati doi di Lubu Bining. Kalau benar atau tidak itu kan dicincang, dipotong-potong. Ya, ngadong besaksi. Nah jelas mati mai sehat holanima kan. Ya tapi kalau digali cerita-cerita itu ada yang seperti itu. Tapi mudah-mudahan lah nggak ada kanibal di Indonesia ini, nggak ada kanibal orang Batak. Belum masih langat pehita, holar rohata mah masih langan teh. Itu anggui pasti dok. Iya. Saya mah nih. Ya. Tapi John Patton melayani di situ sebagai misionaris. Dia menikah dan istrinya dikubur di sana bersama dengan anaknya. Dia hanya tinggal sendirian. Istrinya meninggal, anak-anaknya meninggal, dan semua dikubur di sana. Tapi dia tetap terus tekun melayani. Dan menurut sejarahnya, sejarah penginjilan John Patton ini menghasilkan banyak orang-orang Kristen di sana. Dan itulah yang membuat dia bersukacita kepada Tuhan. Dan dia mengutip satu statement perkataan sebagai misionaris saat itu. Hatiku begitu dipenuhi sukacita sehingga aku tidak bisa berbuat apa-apa selain menangis di nirwana. Saking bersyukurnya dia atas kuasa dari firman Tuhan bisa bertumbuh sekalipun menghadapi gejolak, istrinya mati, anak-anaknya mati, dikubur di situ, tapi menghasilkan ketekunan dan kekuatan iman dan hadirnya kekristenan di sana. Dia tidak bisa berkata apa-apa katanya, hanya meratap atau menangis. Dan sejarah ini yang menginang sangat menginspirasi bahwa kehadiran setiap orang yang mau setia di dalam Tuhan membawa berkah bagi kehidupan tempat itu, negara itu, dan kehidupan orang-orang percaya di sana. Alanido kamanginang sangat dia kita membangun pengenalan akan Allah yang sempurna dalam hidup kita ini.
Dan itulah doa Paulus. Bagaimana kita semakin mengenal Allah yang betul-betul Tuhan, dan kita, pengenalan kita itu membuat kita bertumbuh dan setia dan mau berjalan seturut dengan jalan Tuhan itu. Jadi unang biadong natadda-tadda Soekarno aka manginang namar Tuhan. Natadda Soekarno aka manginang namar Tuhanon. Harus mengenal dengan benar. Ya. Harus mengenal dengan benar, harus mengenal dengan sungguh-sungguh bahwa Tuhan Yesus Kristus itu adalah benar. Tuhan yang telah mengaruniakan kepada kita, Tuhan yang telah mengaruniakan kepada kita berkat rohani dan berkat jasmani dalam kehidupan kita ini. Alanido adong mapiga-piga ko kutipot kamanginang marhite jami taon gabingulu dihita. Parjulu lului mahapistaran pangukapon manadda tuhatay. Dan itu yang didoakan oleh Paulus. Bagaimana kita semakin mencari hikmah untuk semakin mengenal Allah itu dan mengenal karya Allah itu dalam kehidupan kita ini, Amanginang. Karena banyak juga mungkin orang-orang Kristen yang belum benar mengenal Allah itu siapa dalam hidupnya. Belum tentu mengenal Kristus itu secara utuh dalam hidupnya. Asa mulu saya dong kopiak akka manginang jolma nasai mangasaho pikiranna, nasai mangasahon hajagoonna, nasai mangasahon dia pe potensi na dong di nguluna, sehingga dia bersifat angkuh dan remeh kepada orang lain. Saya harus katakan itu termasuk bahagian kekristenan yang belum mengenal sempurna Allah itu di dalam kehidupannya. Ayang godi tadda ibana do secara sempurna debata dia pasti menjadi orang yang selalu sujud dan rendah hati dalam hidupnya. Angkuh pun tidak ada bagi orang-orang yang betul-betul mengenal Allah dalam hidupnya. Alanido pangukapon manadda debatang. Mengenali Allah dalam hidup, Amanginang, kita dituntut dalam kehidupan kita ini. Saya tatadda matuhatai isehita. Jol mana mago dohita sudiri Tuhane. Siapapun gak ada yang bisa memegahkan diri di hadapan Tuhan. Tidak ada. Jol makanang mago dohita di hadapan itu hatai kita sama-sama dimerdekakan Kristus dan kita sama-sama mau diangkat dari dunia ini melihat kemuliaan Allah. Kenalilah Allah dalam hidupmu sehingga kita akan selalu rendah hati dalam kehidupan kita ini. Tidak ada apa-apanya kita di hadapan Allah di tengah hidup kita, Amanginang. Yang kedua, Amanginang, ketika kita mengenal Allah botoot tamarumang ni arta sihirimon songop pajuwon ni Kristusi Jesus madok songonon ay tuaha malia portibion di omo anggomago do todina. Untuk apa kita meraih segala-galanya dalam hidup ini, Kamanginang? Anggotong do mahos mago todita marisu ang haroroni Kristus, marisu ang akamanginhang pakokobon ni Tuhan Yesus anggotonggo tarihot tita di tonga-tonga ni portibion alanido ida masihirimon no margai unang lalap di portibion kornisya dong hamu tahe kaina unang lalap maruzung ngoduo say manatap ima akaina na majujuk mangidew nete iya mulai ate marung ko bahepu haboy hamu mangingot edde nasakutanami kan sakutanami do edde sa tanowatak iruna nang donoko arung ko hamu hape mangingot kadang kita manginang ya dakuwoto aun waing lem simpel-simpel do berpikir
Di usia saya sudah golden age, amang inang. Ya, ngamardala biau di 50 saya ngalam simpel biau berpikir. Ai buasa saya tebe narsak mulu orang bayan narsak kate. Iya, tensi penga mula-mula lam naik turun ngaholan na mga langubat do tahe. Asa ya ngapain lah. Ya, hidup ini gitu-gitu aja kok. Ya. Asa nido kamanginang takas ditanya kon Apostol Paulus lasni rohanay asalam diingot sihiri mo di pajuon songolak karak Kristeni dang lalak behita di parlalapan dang lalak di portibio mamereng na sopatu si pikiran ay sipata na si tatabedo si pikirata songon nido ipadita de mak mendiang ak kamanginang si pikiran do bebana gami memikiri kan gitu kan ingot semua itu punya limit, ada masa expirednya. Sihirimon siapa juo ni Kristus iman na hidup nga manada hagogo ni di dalam kehidupan kita ini kepada Tuhan akan manginang. Tatadda Tuhani, tatuzu sihirimoni, mengaku kita tuhaso ni Kristus naung manaiki raja di atas ni saluhut hidup kita tetap rendah hati sebagaimana Allah datang di dalam Kristus menjadi tipikal yang harus kita teladani merendahkan diri di kehidupan ini yakin amanginang dakkola portibion jabarta alai doho mahita marnapunahong ngulu na pinarade ni Kristus dalam hari raya kebangkitan ini amanginang kita juga mengharapkan semangat iman semangat pelayanan kita akan semakin bertumbuh karena apa? Tuhan memberikan tugas agung itu kepada kita. Dan nanti sampai keturunan Roh Kudus kita diberdayakan dengan rohnya untuk melakukan itu. Alainung ngatazalu inang nuaing. Semangat kebangkitan kita akan betul-betul membuat semangat rohani. Kemajuan bergereja dan tunduk selalu kepada kemahakuasaan Tuhan. Dan inilah waktu saya mengingatkan pelayanan kita juga. Alau luan ni huria kamanginang. Nakuboto Dewa Merturia karena di situ saya tantolkan program ini. Menang disusu panitia na nakuboto. Ngapelilikui. Ya, dari sejak 1 Januari saya bilang. Ya, tahun ini di tahun transformasi ini sudah saya minta harus ada malam bermasmur akbar anggu disihu paluas PT Buktanga kamu sudi. Ya, harus ada malam bermasmur HKBP Sudirman. Semangat dan gelora kerohanian itu, semangat kebangkitan Kristus itu, semangat pasca dan kebangkitan Kristus itu. Patuduhon na semakin tertuju kita untuk melayani Tuhan dan untuk meraih kehidupan sorgawi. Mudah-mudahan bisa itu dilaksanakan tahun ini dikemas dengan baik. Na perpudi ma taingo ma manguludu hita nak pesal puhita siap portibion. Sikalaupun kita harus meninggalkan dunia ini, tetapi mari manginang kita ingat itu hanya proses yang harus kita jalani dengan kematian, tetapi kita akan memperoleh kehidupan abadi sama seperti Kristus yang telah berada dan menyediakan tempat bagi orang percaya. Amin. Martang yang mahita. Melihat Tuhan dihatam di barita nauli napi nasaha mudihami sadarion. Di namarningot tami di haheheom sian namate manaik ko tuban wagijang. Jalaima pasikopon sudi pakokopom mudihami di portibion. Inaung mulak ko tuhasangapommu. Aina marharoroan sian banwagijang doho ro tutongatongan di portibion. Di patuduhon ido tuhami Tuhan dang di portibion. Ujung di pardalanan ya kana porsia. Nakpe di pasahat todo leuni tuhami di tongatongan di portibion. Asa sudi porsia jala taruli di haluaon jala mernapunahon surgo hasonangani pargugui mahami Tuhan satia mangulahon ulaomu
di tonga-tonga ni portibion. Satia molo pegudang akas siadupan nami di tonga-tonga ni portibion. Asadohot tami takas Tuhan, taruli di hasangapon, di haluaon, dohot dingulu naung pinatupami. Anggiat mamarhite haheheomu dohot hanan naik musadarion ali Tuhan huingot tami. Takas lamangerbang nang pakkobasion nami. Tanda ni hauduhon dohot hasetion nami diadopamu. Asanggiat Tuhan lam rarat harazomu, lam tamba bilangan ya kana porsia diho. Mauliate Tuhan di parsauran nami sadarion, pasu-pasu masa dok ruas ni huriam, sian na mekmet sah rudi na magudang lumubi Tuhan di suddu lansia, sasudi Tuhan marlas ni roha, maka mauliatehon, na roho Tuhan gabisi palua, mengatasi nasa parhuaso nadong di tongan ni portibion, nasadang mabiar behami, mangadupi akaragam ni hamaolon nahuadupi hami di tonga-tonga ni parnguluonon pasu-pasu ma Tuhan sudi ruas ni huriam nang sudi pakkubasion ni huriamon asa tau sangap di guarmo nabadiai mauliate rohanami di ho Tuhan mariti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mari dihita tapasahak mapiliata.
Marhasakai suarami memuji Tuhani, Endehon Maraja sian sandok roha, nang mate alani dosa moloi madebata.
timbulan api nang gabe jolmai namang aku siar sapi nabangoluhoni tidak koni gabe jambar nai asa sonang hitamu sedia dopanai. Nunga manai Yesus Kristus tu habang sana di surgo, habang sana na tumibo sian aka suru-suruan. Alani itu ibana ma pakirimota, zala porsea mahita tu ibana di sudetiki doho namasa. Ayang boholan hita no ondo hita makirim di Kristusi, hita majol mana dumango. Taulahom ma persuruan ni Tuhan Yesus. Gabe si tidang ini Kristus matu portibiom markite gulmi ningoluta. Ai taboto urupan ni toddi porbadia duhita patulusson lomo ni rohan ni tohata. Tatangyakom mapiliata. Halide bata amanami dari banwa gijang horo haruruan ni saluhut silehun-lehun nadinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabiwa na hutsus di zulum. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparasya kami pilihanon. Patibulhon harjaum di tonga-tonga ni kuriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan Yesus Kristus nang manaik tuban wagijang nahudul di siamun ni debata. Hasangapon dohot hamuliaw madihoro di saliling nililing na. Namarlas ni roha dohami nuaeng ala nang monang ho. Jala di pabaki debata ho gabi raja di atas ni salughut. Halongangad do sudi dalammu. Ay di patutoru ho di rim tutoru ni saluhut. Alay gabi tumibbo ho siyan sa sudi jala maruli goar. Asalopit saluhut ulo ni tot laho marsob batu ho. Jala ganup pamangan marhatopoton hodo Tuhan. Mauliate marohanambi tu ho ala naung diukap ho dalan tuban wagijang. Gabi situ animalim ho. Namangodihon hami tu debata. Say pasu-pasu mahuriyam. Namaringanad do pedihasyanganon. Pai mamarpungo hami tu labung mo. Say pasaw mabagabagam tu akasuruam mo. Lehon tu nasida sahala dohot hagugun siad ban wagijang. Asa marmulia guarmo di portibion. Saya jari ma akapartohonad di huriam. Asa hobar tulomo ni roham aka aturan. Pamit sangon. Dohot panugunuguon na niaturhon nasida di huriam. Say gonggomi jala paretay masaluhut huriam di sadok portibion.
asalam rara jalamonang huriami lehon hapistaran sian ban magijang tuakai duk nami tua kapadita guru bibel prodia kones situa dohot evangelis asalam maraturan huriam di tanoon sai pajongjong harajom di bagasan rohanami asa marhiras ni roha kami mangului dohot mangihutton ho paho marohanami tuho asa hutah tidak kok kami mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami sai paiyam mahatam doh dame di huriam asa huingot hami dada hasianganon enganan nami alai di banua gijang di labung mido sai ramoti mana manggonggomi hami doh suruan na pinabakina lehon tu nasida hapistaran sian banua gijang dohot uduk ni roha asa doh nasida mangului paretam pasu-pasu masa luhup perpunguan ni halak Kristen. Sai homa dongan nasida jumpa merpungu di gereja, di parsikolan nang di bagas nabi. Sai lam lokangi sian hami, dosa dohos sudi na pasoraton hami di hasianganon. Asalam malungun hami, paimahon harorom mangalap hami, tulabung ni amai. Amen alia manami na di banua gijang. Sabi norbadia magwarmo, sa Roma harajaomo, sa sao malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Leom matuhami sa rarion hanguluan siap hari. Sisa madusa nami songop panisa nami di dusa ni dongan na merdusa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamudi bagasadame jalohamuma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala sayasi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasor homa damena tu todim.